Hace poco se descubrió un dodo. Su cuerpo está en un buen estado, así que se cree que murió recientemente. En otras noticias, algunas personas creen que el mamut y el smilovo, mejor conocido como tigre dientes de sable, podrían seguir vivos. Gracias a las pláticas de varias personas que reportan avistamientos de cosas peludas gigantes y felinos gigantes con grandes dientes. Eso es todo en Naturaleza en la Tierra, y ahora vamos con las noticias de sociedades en la Tierra. Pero antes pasaremos una canción como siempre lo hacemos. Y la canción tendrá imágenes que hubo en las noticias de hoy. Daisy, Daisy, give me your answer too. I'm half crazy, all for the love of you. It won't be a stylish marriage, I can't afford a carriage, but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two.